Restaurant Bella, icbi Rebbi aṭas, tawacult taqbaylit tessen-it, ixeddem seksu d lɛali-t dagi. Ad s-fkeɣ asawaḍ ad d-imeslay ɣef iman-is, ɣef leqdic-is, d acu i t-id-iceqqan ass-agi ar dagi, d iḥulfan-is mi yella dagi ass-agi daɣen. Asawaḍ ar ɣur-k a Mass. Azul fell-am, ɛeslama-nwen daɣ kunwi. Azul fell-am, ɛeslama-nwen daɣ kunwi. Ɛeslama-nwen ɣur-neɣ, sɣur-wen daɣen. Bah, ça y est, nruḥ-d, on va participer, pour la première fois qu'on va participer d'ailleurs dans le salon amayni. Nekkni daɣen d ijdiden, ça fait pas longtemps i neldi, nesɛa une année et demie d'ailleurs, nxeddem un peu de tout. On fait du couscous, dewwara, buzluf, ictitḥa, toutes sortes de grillades, du poisson frais, Tunis. Nxeddem un peu de tout. Nettelday ṣṣbeḥ, yeɛni nxeddem 7 sur 7, ṣṣbeḥ 8 alma 12 chaque jour. Ad ken-iɛin Rebbi. Ad kem-iḥrez Rebbi. Ad ken-iɛin Rebbi, leqdic, la restauration, mačči d ayen isehlen. Ssarameɣ-awen afud igerrzen. Atan tewwim-d ass-agi le rôti, wwin-d rruz, i wakken ad xedmen la dégustation. Exact, dégustation. On a beaucoup de menus, mais la ɣaleb. Bien sûr, merḥba yes-wen. On est là pour ça. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt i lweɛda i d-yewwi, tanemmirt-is daɣen ɣef lweɛda i d-yewwi ar salon d'exposition. Tanemmirt tameqqrant.